Ah, excusez-moi, j'étais en train d'écouter Sum 41. Ouais, la chanson Ma Poubelle. Alors, le titre est en français, mais alors, j'ai l'impression que c'est pas du français. Écoute. Hein? Qu'est-ce qu'il dit le monsieur? Et oui, suite à vos nombreuses demandes, voici l'épisode 2 des artistes étrangers qui essayent de chanter en français. Effectivement, dans ma précédente vidéo, vous avez été très nombreux à me citer d'autres artistes étrangers qui ont essayé de chanter dans la langue de Molière, et c'est pas toujours un résultat très convaincant. Mais avant de lister avec vous dans cette vidéo les artistes en question, j'aimerais faire une petite précision. Vous êtes nombreux à m'avoir cité des artistes qui chantent dans leurs chansons des C'est la vie, comme Chuck Berry dans son You Never Can Tell. C'est la vie, c'est the old folks, it goes to show you never can tell. Ou Stereophonics avec leur titre C'est la vie. Des Rendez-vous, ou plutôt Rendez-vous. Ou même Déjà Vu, enfin eux ils disent Déjà Vu. Visions des Maroon 5. Ou même la chanson Déjà Vu des Dreamcasters. Mais tous ces mots sont devenus des mots de la langue anglaise courante. C'est comme si vous me disiez que les chanteurs francophones chantaient en anglais quand ils utilisent les mots comme toast, chewing gum, low cost, piercing, job, ou même le mot weekend qui est un mot anglais à la base. Oh là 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 là, Laurie elle chante en anglais! Bref, dans la liste qui suit, j'ai donc retiré tous les artistes qui chantent des mots français certes, mais qui sont utilisés dans le langage anglophone courant. En revanche, d'autres artistes ont beaucoup plus de cojones pour chanter dans la langue de Molière sans pour autant parler couramment français. C'est le cas par exemple de Justin Bieber qui sur son premier album, alors qu'il était encore très jeune, s'est amusé à chanter dans la langue de Molière. Ce Canadien anglophone a sûrement voulu faire plaisir à ses fans canadiens francophones avec le titre One Less Lonely Girl. On écoute. C'est qu'il s'en sort presque bien notre petit Justin, et c'est le cas aussi de Sting, qui officiait à l'époque dans le groupe The Police. Sting, qui on le sait aujourd'hui, car on le voit dans les interviews, parle assez bien le français. J'ai eu un accident avec mon épaule. Malheureusement, je ne peux pas jouer ma guitare ce soir. Mais déjà dans les années 80, il avait pu nous le prouver avec la chanson Hungry for You, avec quand même quelques petits soucis de prononciation. Je veux de toi, jusqu'à ce que je sois seul. Mais le corps sont tout rouillé, complètement couvert de souhait. Nous nous noyons dans la marée. Mais ce n'est pas facile de pouvoir chanter en français un texte qu'on n'a pas pu entendre auparavant chanté par un chanteur francophone. Alors que si la chanson existe déjà chantée par un artiste francophone, on peut faire du mimétisme. C'est d'ailleurs ce que nous on fait quand on chante une chanson anglaise. On imite la prononciation du chanteur qu'on écoute à la radio, avec plus ou moins de succès. Et c'est le cas par exemple du groupe NoFX qui chante Champs-Élysées. Heureusement que je connais les paroles originales parce que j'ai pas tout compris à ce qu'ils disent. Est-ce que vous connaissez Dimash Kudaibergen? Bon ok, j'allais me moquer de sa prononciation sur la chanson SOS d'Intérieur en détresse, mais je peux même pas prononcer son propre nom. Donc je vais m'abstenir. Mais outre le fait que ce gars a une voix d'extraterrestre, vous allez écouter, c'est hallucinant. D'ailleurs, je vous invite à regarder la vidéo entière, elle est folle. On essaye de se concentrer ici sur sa prononciation quand même, puisque la vidéo parle de ça. Qui n'a pas vu le film A Star is Born avec Bradley Cooper, qui parle d'ailleurs couramment français? J'ai pas inquiété à faire de défauts, hein. Tu sais, je peux communiquer, hein. Je sais que mon grammaire c'est débile, mais je veux communiquer et c'est pourquoi je fais la répétition toujours. Je parle français avec quelqu'un qui va me parler ensemble tout le temps. Et Lady Gaga, qui elle ne parle pas français. J'aime parler français, mais mon français est
très mal. Mais qui, dans le film, chante en français? Vous me suivez? Lady Gaga chante un monument de la chanson francophone, La vie en rose. Le vie en rose, dans une langue qui lui appartient. Ah non, ça je l'ai pas inventé, hein. C'est elle qui chante ça, écoute. Des yeux qui font baiser les miens, Henri qui se perd sous sa blouche. Voilà le portrait sans retouche de l'homme auquel j'appartiens. Mais ce n'est pas la première fois que Lady Gaga s'essaye à chanter en français. En effet, vous avez été nombreux dans les commentaires de la précédente vidéo à le citer en commentaire. Elle a chanté quelques petits mots en français dans son titre Bad Romance. Je veux ton amour et je veux ta revanche. Enfin, c'est plus sympa quand c'est elle qui le fait. Je veux ton amour et je veux ton revanche. Je veux ton amour. Put your hands up. Je parlais de la grande chanteuse Edith Piaf il y a quelques secondes, et bien sachez que quelques paroles de sa grande chanson « Non, je ne regrette rien » sont présentes dans une chanson du groupe Rammstein. Oui, Rammstein, ce groupe allemand qui chante en français donc dans leur chanson « Frühling in Paris ». Bon, après on a quelques groupes étrangers qui ne se contentent pas de reprendre des chansons qui existent déjà, ni même de reprendre quelques mots simples par-ci par-là, mais ils s'essayent à chanter tout un passage en français dans une même chanson. C'est le cas par exemple du groupe Talking Heads avec leur chanson Psycho Killer. On écoute. Le groupe Electric Light Orchestra a également fait quelques efforts pour chanter dans la langue de Molière avec sa chanson Hold On Tight que voici. Accrochez-toi, attendez. Quand tu vois ton bateau partir, on te change en pure sécurité. Accrochez-toi, attendez. Terminons cette vidéo avec la chanteuse Dua Lipa qui s'est amusée à traduire un de ses morceaux IDGAF en français et voici ce que ça donne. Moi j'ai fait le tour de tout un mensonge et tu voudrais qu'on se lance ton amour. Je m'en lave les mains et tu te manques les doigts. Et bien sûr, vous le savez, elle a réitéré le chant en français avec la chanteuse belge Angèle sur leur dernier titre qui s'appelle Fever. Et voici ce que ça donne. Mon gars c'est ça, ah oui c'est moi. Mon gars c'est ça, j'ai du feu dans la voix. Et voilà, nous arrivons à la fin de cette vidéo. J'espère qu'elle vous a plu. Si c'est le cas, n'oubliez pas d'ajouter votre petit pouce bleu en dessous de la vidéo, de vous abonner, de cliquer sur la cloche. Vous savez tout ça. N'hésitez pas à me dire dans les commentaires si vous connaissez d'autres artistes qui se sont amusés à chanter en français. Ça sera peut-être pour un épisode 3. Et d'ici là, je vous dis à très bientôt. Je vous kiffe les amis. C'est ça qu'on veut.